Пуш уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче Пекинра вунвиҫҫӗмӗш хӗллехи Паралимп вӑййисем пуҫланаҫҫӗ. Унта пирӗн ҫӗршыв спортсменӗсем те хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсене ӑмӑртусем умӗн хавхалантарас тесе регионсенче тӗрлӗ акци иртет. Ҫапла Чӑваш Енре Шупашкарти Атӑл следж-хоккей ушкӑнӗ Ҫӗнӗ Шупашкарти Сокол 2012 командӑпа тӗл пулчӗ. Спорт уявне конькипе илемлӗ ярӑнакансем пуҫларӗҫ. Унтан пӑр ҫине ҫамрӑк хоккеистсем тухрӗҫ. Шупашкарти пӗртен-пӗр следж-хоккей ушкӑнӗ тӑватӑ ҫул каялла йӗркеленнӗ. Ӑна пуҫарса яма пулӑшаканӗ Это чудо ыркӑмӑллӑх фончӗ. Шӑпах вӑл ачасене спорт хатӗрӗсемпе тивӗҫтернӗ. Паян ушкӑнра ҫичӗ ҫултан пуҫласа вунтӑватӑ ҫулчченхи вунпилӗк ҫамрӑк. Вӗсене пурне те хоккее юратни пӗрлештерет. Спортсменсем тренировкӑсене хаваспах ҫӳреҫҫӗ. Чи кӗҫӗнни ҫичӗ ҫулти Демид Чурбанов. Вӑл Ӗмӗтсен чӑрӑшӗ акцие хутшӑнса ҫӗнӗ чуна кирли пирки ҫырса пӗлтернӗ. Унӑн ӗмӗтне Чӑваш Республикин спорт министрӗ Василий Петров пурнӑҫларӗ. Демид савӑнсах ҫӳрет вӑл. Кӗтсе те ывӑнчӗ те пуль вӑл. Кунӗсене шутласа календарь ҫине пӑхсах кӗтсе ларчӗ. Паянхи куна шкулта иртенпе калаҫать, мана паян чуна параҫ тесе. Вӑл хӑйӗн кӑмӑлӗпе ҫӳрет. Эпир ӑна тапса тӑмастпӑр. Наоборот, вӑл пире сӗтӗрсе ҫӳрет. Каймалла, паян пур, тухмалла тесе. Питӗ усӑллӑ, сывлӑха ҫирӗплетет. Юлташсем пухӑнса карӗҫ ун. Пирӗн хулара кӑна мар, ытти ҫӗршыв тӗнчисенче те пур. Спортсменсемпе тӑваттӑмӗш ҫул Владимир Петров тренер ӗҫлет. Ачасем эрнере икӗ-виҫӗ хут пуҫтарӑнаҫҫӗ. Владимир Петров сӑмахӗпе сусӑр ачасем пӑр ҫинче куҫ умӗнчех улшӑнаҫҫӗ. Сывлӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ, аллисем вӑйланаҫҫӗ, ҫурӑм шӑмми те тӳрленет, тет тренер. Тата ашшӗ-амӑшӗ палӑртнӑ тӑрӑх хоккейла вылякансен кӑмӑлӗсем те ырӑ енне ҫаврӑнаҫҫӗ. Ытлашши килтен тухса ҫӳремен арҫын ачасем кунта пӗр-пӗринпе калаҫни, ҫитӗнӳсем туни ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Хоккей мана питӗ килӗшет. Эп кунта тӑватӑ ҫул ҫӳреп. Ман кунта ҫӗнӗ знакомствӑсем тупӑнчӗҫ. Нумай хуласем ҫинче пулса курнӑ. Санкт-Петербурга кайнӑ, Хусана кайнӑ, Кирова кайса килнӗ тата питӗ нумай кӑшта кайса килнӗ эпир. Питӗ лайӑх настроенипе ҫӳреп. Мана питӗ килӗшет. Атӑл ушкӑн Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртусенче тӑтӑшах палӑрать. Сӑмахран, 2018 ҫулта ҫамрӑк спортсменсем Питӗрте иртнӗ Пӗтӗм Раҫҫейри фестивальте кӗмӗл медаль ҫӗнсе илнӗ. Нумай пулмасть Шупашкарти ӑмӑртура виҫҫӗмӗш вырӑна тухнӑ. Халӗ спортсменсем ҫитӗнӳсемпе хавхаланса Сочире ака уйӑхӗнче пулакан фестивале кайма хатӗрленеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Игорь Ульянов.